қыркүйектің 22-сі күні елімізде бірге өмір сүру фестивалі өтеді. Оған әр аймақтан үлгілі отбасылар қатысады. Жалпы шапағаты мол шара осымен үшінші рет ұйымдастырылмақ. Басты мақсат отбасылық құндылықтарды дәріптеу, қоғамдағы өзекті мәселе ажырасудың алдын алу, отбасы институты туралы оң көзқарас қалыптастыру. Бүгін 27 жыл отасқан Смағұловтар отбасы жастармен кездесіп, бақытты болудың құпиясымен бөлісті.